Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa salatan wa salaman ala rasulil mustafa Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ahlut taqwa. Fa ya ayyuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Kaum muslimin sidang jamaah salat fardu zuhur yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Bersalawat dan salam kepada nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Kaum muslimin sidang jamaah salat fardu zuhur yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita ingin mendengarkan sekelumit tentang sifat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beratus-ratus kitab syama'il yang menjelaskan tentang kepribadian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya tidak cukup untuk menguraikan bagaimana mulianya, bagaimana bagusnya, bagaimana dahsyatnya sifat dan akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibarat kata sebagian orang dikumpulkan seluruh air laut untuk menjadi tintanya, kemudian ranting-ranting sebagai penanya, dedaunan sebagai lembaran untuk menulis sifat pribadi akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kering lautan, habis sudah rantingan, daun-daun pun tidak cukup untuk tempat menulis bagaimana akhlak sifat terbaik baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dalam keseharian beliau Allah taala berikan kepada beliau, wa innaka la'ala khuluqin azim. Nabi Muhammad sudah sampai pada akhlak al-azim. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada satu riwayat yang perlu kita renungi. Riwayat ini adalah dari seorang perempuan Ummu Ma'bad nama beliau, dari suku Khuza'ah, menceritakan bagaimana sekelumit akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam perjalanan hijrah beliau menengok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beliau melukiskannya dalam kata-kata yang sudah disusun. Apa kata beliau? Ra'aitu rajulan, aku melihat sosok seorang lelaki, zahiral wada'ah, bercahaya mukanya, kata Ummu Ma'bad. Ablajal wajh, bersinar-sinar wajahnya. Husnul khuluq, kata beliau, akhlaknya adalah akhlak terbaik. Lam ta'ibuhu sajlah, dia tidak buncit. Wala tazri bihi su'lah, beliau juga tidak kurus, kata Ummu Ma'bad. Wasimun qasimun, dia tampaknya profesional, luar biasa tampannya kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fi ainihi da'aj, hitam pekat matanya. Wa fi asfarihi wataf, bulu matanya lentik. Wa fi sautihi sahal, suaranya dalam ketika dia berbicara, suaranya penuh dengan makna.
wa fi unuqihi sata, lehernya panjang dan kuat, wa fi lihyatihi kathafah, jenggotnya tebal. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya apa yang diungkapkan oleh Ummu Ma'bad, yang beliau lukiskan dengan kata-kata yang panjang ini, menunjukkan bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dari segi zahirnya adalah menunjukkan pribadi yang luar biasa. Makanya salah seorang dari penyair menyebutkan, Muhammadun basyarullah kal bashari. Nabi Muhammad itu adalah merupakan manusia, la kal bashari, tapi tidak seperti manusia biasa. Beliau adalah manusia yang Allah Ta'ala utus, dan beliau katakan, ana rahmatun muhdah, aku ini adalah rahmat yang dihadiahkan untuk umat ini. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, menjelang waktu salat zuhur ini, kita ambil satu sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dikemukakan oleh Imam At-Tirmizi di dalam Syama'il beliau, yang menceritakan bagaimana Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mempunyai sifat sangat perhatian dengan orang yang berada bersama dengan beliau. Siapapun dia, yang kaya, yang miskin, anak kecil, orang dewasa, anak-anak muda, kemudian orang pinggiran, orang yang berada di kota, orang yang terpandang, ataupun orang yang tidak terpandang dalam status sosial, bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang bersama beliau merasa bahawa mereka diperhatikan oleh baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diceritakan, ada riwayat yang menyebutkan, haddatsana Ali ibn Hujr anba'ana Suwaid bin Abdul Aziz an Humaid an Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Hadis ini bersumber dari Anas bin Malik, khadimun Nabi, yang beliau bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhidmat untuk kehidupan Nabi selama 10 tahun. Dan dia adalah orang yang paling dekat dengan baginda Nabi. Satu ketika, kata beliau, kata Anas bin Malik dalam riwayat ini yang dinukil oleh Imam At-Tirmizi dalam kitabnya Asy-Syama'il Muhammadiyah, apa kata beliau? Anna imra'atan ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu hari ada seorang perempuan yang datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim menyebutkan dalam riwayatnya bahwa perempuan ini adalah perempuan yang jauh daripada apa yang kita pikirkan selama ini. Bukan perempuan normal. Perempuan yang datang ketika itu, kata Imam Muslim dalam riwayatnya, wa kana fi aqliha syai'. Orang ini punya masalah dengan pemikirannya. Kalau kita anggap sekarang ini adalah orang ODGJ atau orang dalam gangguan jiwa, orang yang stres, kaum muslimin, datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita datang orang gila kepada kita, supaya dia lebih cepat pergi dari sekitar kita, mungkin kita berikan dia sesuatu, tidak kita layani, bahkan kita usir dia. Itu kalau kita. Tapi tengok baginda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia layani ini perempuan. Kata Imam Muslim, wa kana fi aqliha syai'. Akalnya sudah tidak normal lagi perempuan ini. Dia datang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innali ilaika hajah. Hai Muhammad, aku punya hajat kepada engkau. Kira-kira kalau datang orang gila kepada kita, kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, datang kepada kita, lalu dia katakan, aku punya hajat kepada bapak-bapak, ibu-ibu semua, apa yang akan kita perlakukan dengan perempuan itu? Kita usir lebih dahulu. Beda dengan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam pandangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, semua orang berharga dalam pandangannya.
Apa kata Nabi SAW untuk menyenangkan hati perempuan yang wakana fi aqliha syai', yang di dalam akalnya tidak normal lagi, untuk menyenangkan hatinya? Apa kata Nabi? Ijlisi fi ayyi tariqil madinati syi'ti. Duduklah engkau dahulu, kata Nabi, di jalan mana di kota Madinah ni yang kamu inginkan, untuk kita bisa bersama-sama duduk. Engkau ceritakan apa keperluanmu kepadaku, lalu aku dengarkan ceritamu di mana kamu ingin. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang terjadi? Kenapa perempuan ini ingin mengadu kepada Nabi SAW? Disebutkan dalam syarah hadis ini, dia ingin persoalannya tidak diketahui oleh orang lain, makanya dia langsung mengadu kepada Nabi Muhammad SAW. Maka apa yang terjadi kaum muslimin? Rasulullah SAW lalu mengajaknya di satu tempat. Di tempat itu di jalan kaum muslimin, bukan berkhulwat. Maka kata surahul hadis yang menjelaskan tentang hadis ni, inilah hadis bahawa Nabi SAW tidak memperkenankan orang lain berdua-dua, berkhulwat di tempat sunyi. Maka Nabi mengajak dia ke tariqin fil Madinah, jalan-jalan yang ada di kota Madinah. Akhirnya apa yang terjadi kaum muslimin? Nabi SAW lalu menjelaskan dan memberikan solusi atas apa yang diinginkannya, sampai disebutkan bahawa perempuan itu lega hatinya ketika Nabi SAW memberikan solusi atas apa yang dia inginkan. Inni ilaika hajah ya Rasulullah, aku punya hajat, aku punya keperluan kepada engkau ya Rasulullah. Rasulullah SAW bersedia untuk menunaikan hajat perempuan. Perempuan itu adalah fi aqliha syai', perempuan itu tidak normal, ada gangguan dalam pemikirannya. Tapi bagi Rasulullah SAW, semua orang berharga dalam pandangan Rasulullah, dan semua orang merasa diperhatikan oleh baginda Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan sifat Nabi ini menghargai semua orang, insya-Allah bisa kita wariskan dalam kehidupan kita. Bagi kita semua orang berharga kaum muslimin. Walaupun menurut kita orang itu tidak layak hadir dalam kehidupan kita, tapi setelah mendengarkan kisah dalam Syama'il Muhammadiyah ini, insya-Allah semua orang berharga dalam kehidupan kita, dan orang lain merasa dihargai, apapun kedudukannya dan apapun status sosial yang dia miliki. Demikian yang dapat disampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mohon maaf atas segala kekhilapan dan kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar.